Les ronflements vous affectent? C'est le moment de les combattre grâce à 5 remèdes. Il existe différents remèdes naturels qui, grâce à leurs propriétés médicinales, peuvent être d'une grande aide si les ronflements vous affectent et vous empêchent de vous reposer. Les ronflements sont souvent un grand problème lorsque l'on dort en couple. Pour beaucoup de personnes, même si ce n'est pas un trouble grave, c'est un élément déterminant pour leur repos et leur qualité de vie. Pour cette raison, nous partageons avec vous quelques solutions qui peuvent vous aider à y remédier. Découvrez dans cet article 5 remèdes naturels et faits maison pour combattre les ronflements avec des ingrédients comme la menthe, le miel, l'oignon, l'eucalyptus et les épices. De cette façon, la personne qui ronfle comme celle qui dort à ses côtés pourront jouir d'un meilleur repos et se lever avec plus d'énergie. Remède contre les ronflements 1. La menthe Pulio. La menthe est une plante médicinale très recommandée pour combattre les ronflements, en particulier la variété de menthe Pulio. Cette feuille verte est très efficace lorsque la cause de ce problème est passagère, comme par exemple lorsqu'il s'agit d'un rhume ou d'une allergie. Dans ce cas, nous pouvons recourir à cette solution fait maison, naturelle, et simple. La menthe contient du menthol, un principe curatif très bénéfique pour l'appareil respiratoire. De plus, c'est aussi un remède digestif et stimulant. En revanche, elle n'est pas recommandée en cas d'acidité, d'hernie hiatale ou d'ulcère gastrique. On peut prendre une infusion de menthe Pulio pendant la journée, principalement au moment de se coucher. Néanmoins, nous recommandons d'intensifier ce remède en réalisant des gargarismes pendant quelques minutes. Vous pouvez aussi opter pour la menthe fraîche ou sèche, ou bien une goutte d'huile essentielle dans un demi-verre d'eau, 100 ml. 2. Le miel d'abeille. Le miel d'abeille est un remède simple et naturel qui ne nécessite aucune préparation. Cet aliment est un antibiotique très puissant du fait de sa grande richesse en vitamines, minéraux, oligoéléments et enzymes. S'assurer que le miel soit de qualité biologique est essentiel. Dans le cas contraire, la majorité des produits similaires contiennent des traces d'antibiotiques, voire même de sucre. Si nous prenons une cuillerée de miel avant de nous coucher, nous dégagerons les voies respiratoires et éviterons ainsi les ronflements. Nous pouvons aussi le dissoudre dans un verre d'eau chaude ou une infusion de menthe si nous le souhaitons. Néanmoins, les personnes souffrant d'altération des niveaux de glucose doivent éviter d'en consommer. 3. L'oignon. L'oignon est un des meilleurs remèdes pour arrêter de ronfler, et ce, même si ce problème se répète chaque nuit. Cet aliment est anti-inflammatoire et expectorant, si bien qu'il est aussi utile en cas de grippe et de rhume. Nous pouvons utiliser l'oignon de 3 manières différentes pour prévenir les ronflements. Coupez un oignon en 2 et placez-le sur la table de nuit au moment de vous coucher. Préparez une infusion ou un bouillon d'oignon et buvez-en le soir. N'oubliez pas qu'il s'agit d'un liquide diurétique. Élaborez un sirop d'oignon. Il est important de souligner qu'une fois que nous coupons un oignon cru, il ne doit pas être conservé pour une utilisation ou une consommation ultérieure. Cet aliment absorbe les toxines de l'atmosphère, c'est pourquoi nous devons l'utiliser tout de suite. 4. Une infusion d'épices. Une délicieuse et aromatique infusion d'épices est aussi une solution efficace pour mettre fin au ronflement. Le gingembre, la cannelle et le curcuma sont 3 ingrédients excellents pour soulager la gorge irritée, apporter de la chaleur à l'organisme et éviter la congestion. De plus, ces épices nous aident à augmenter les défenses, réduire les niveaux de sucre dans le sang, accélérer le métabolisme et à perdre du poids plus facilement. En résumé, nous pouvons les prendre tous les jours en infusion pour améliorer la qualité de notre sommeil et renforcer notre santé en général. 5. Une inhalation d'eucalyptus. La feuille d'eucalyptus est un remède naturel très fréquent dans le traitement des maladies respiratoires. Cette plante médicinale nous aide à éliminer la mucosité, à décongestionner les bronches et les poumons et à soulager la gorge. Nous recommandons l'utilisation de l'eucalyptus de 2 manières différentes. Nous pouvons opter pour celle que nous souhaitons ou bien les combiner. En inhalation,
En respirant directement la vapeur de l'infusion de l'eucalyptus, nous stimulons encore plus ses effets curatifs sur les voies respiratoires. Ce procédé est très approprié pour ceux qui souffrent de ronflements chroniques ou de nombreuses obstructions respiratoires. En huile essentielle, si nous diluons cette huile essentielle dans une huile végétale, amande, olive, coco, nous pourrons les appliquer sur notre poitrine et sur la gorge. De cette manière, elle fera effet pendant que nous respirons et ce, toute la nuit. Chez les enfants, nous pouvons placer à côté de leur coussin un mouchoir imbibé d'un peu d'huile essentielle.